Bismillahirrahmanirrahim. Berutang malik kena. Kini ini sedih. Gampang. Sama di dalam. Anu koreng. Punti anu koreng, malik seereng, berdait. Ngerungun segobok-gobok. Enggak. Salah, ketuduh. Nah, ini. Jamaah. Jamaah Islam. Nyeket beranjak niki, coba ya jalani, napi tadah dua sama karya kadin araq. Napi ya dait setelah ninggal niki. Dede sahanya makin balasan dunia doang, ya apa? Dewek ninggal, penyelidik datang. Datang niki, malaikat niki datang. Awama ta'rifuni? Hei, Mbak Bro. Hei, Mas Bro. Wahai Bai Lilis, awama ta'rifuni? Apakah mau kenal kende? Iya, mungkin datang ke kubur niki. Tak soal pesenan batur. Akan ndeq dia tau pesenan batur, mana-mana pesenan serapat. Lamun jadi sebinian, girang-girang pesenan angan atin selakian, atin semame, girang-girang pesenan. Mun tesuruq mandi, aduh, tak mandi. Ini mun tesuruq mandi, mandi, kembe ahli. Mesaq selidah, aduh, aduh, aduh. Ah, kita keliling kebaikan masa berdiri, ya. Lamun saq suruq mandi mesiraq, buat mati kembe lagi. Bebing. Ayo, sembilan. Nah, niki macam megang. Tadi baik. Buat mati kembe pesenangan. Khairun nisa al-'athara al-mutahhirah. Sesolah-solah senine, sesolah-solah jamaah bini adalah saq girang-girang besengeh deq selakian, saq girang-girang napi, saq girang-girang mandi. Ndeq napi saq mun nyeleng, jaq kedesor keliki. Ndeq napi alis saq lebat, gigi saq maraq ruan tolak timun, irung nyujung, dia ngenang kesarung dulu. Saq solah-solah maraq sekali pengendikan Nabi adalah al-'athara al-mutahhirah, adalah saq girang besengeh. Tuh, tak parfum mana tuh? Mekelahan. No. Entah ndeq ngumang nyeli itu nyelaki. Ini barang beta nanti bekas-bekas ngudut yang ngajar. Ini sedih lawang tontoku. Angin timuq nen dateng. Aku bayang dia napas lagi ah. Terpaksa ngudut. Ngudut pun tembus. Mandi kembe aneh tuh nen. Alah, ini tuh. Saq paling baik adalah saq besengeh ojok selakian, malik endah saq girang persih-persih diri. Ie tenengan berusahe menyenang, lemaq jari malaikat langsung. Dia meleq kubur, ie jelo dateng, "Awama ta'rifuni?" Mun kenal ke tiang? Ite bebase lemaq leq kubur, "Man anta, sai side?" Ndeq seme mele video nike, side sai? Sai side? Side sai? Ndeq malik. Man anta, sai side? Bejawab nike, "Ana sururul ladzi adkhaltani ala fulan." Tiang niki adalah senang saq mentamaq ojok angen si anu. Oh, tiang niki senang saq mentamaq ojok si anu, si anu, si anu dateng. Indah. Anal yaum, Yuni niki dateng. Anal yaum urisu wahsyataka. Tiang jelo mangkin niki, ie yaq jari peisah-isah. Eleq rasa ketakutan dalam kubur, ie pisah-isah nani. 10 kali bempuh kubur nike bilang jelo, naguni, "Ana baitul wahsyah, aku seni balen dengan takut." Aku seni balen dengan takut. Aku seni balen dengan takut. Tuh. Kan girang saq napi aran nike liwat-liwat leq kubur. Araq ndeq dengan tunduk dengan leq kubur, nenten araq. Ana Baitul Wahdah tiang niki balen dengan sekeq. Angkaq ndeq ampure, aku mesti ampure. Adeq sampai mangkin misalkan ndeq teman bedoe jodoh, ndeq teman bedoe kance, syukur. Atau adeq bedoe jodoh, mau lalo misalkan, bedoe tinggal, syukur. Pas tengah malam, peteng. Angin kuat. Lepang doang beruni. Ie tetep mikir, "Gamaq, ini dunie doang mesaq-mesaq ngene, begini merananya diri ini. Apalagi lemaq to leq kubur, ndaraq kance." Bertambah rasa ketakwaan. Arus sembahyang subuh. Kawan, dateng lemaq aku nani unisu wahsyataka. Aku, ie yaq jari peinsah-insah leq ketakutan. Kedawan, lamun tiang pesenang batur mangkin, hadiri napi jaq juaq tadur penyilaqan, semata-mata lillahi ta'ala. Nenten kena takutan, nenten kena napi jaq juaq, nyeket jalani tadur napi, tadur penghambaan dewek pelungguh sami, mudah-mudahan gamaq iniq lemaq wah saq ninggal ie kotiaq dait. Kubur niki ie belo damet, belo. Nenten man araq dengan man teproses, yaq tame ojok surge, yaq tame ojok nerake, mangkin niki masih pade mandat leq kubur selapuqan. Mun napi jari modal nike? Nggih, napi jari sangu nike leq kubur? Niki. Watak mulai sebih niki. Ndeq teman ojok mahsyar. Ndeq teman ojok tehisab, ndeq teman ojok timbangan, ndeq teman siratal mustaqim. Siratal mustaqim doang, 3000 taun taq liwat. Kire-kire pire ndeq kepeng ate irup nike? Ya pun, melet aru-aru lillahi ta'ala. Nggih, jamaah bini, lamun bedoe selakian, girang-girang pesen. Tesuruq pinaq kupi, aruan tepati, dedeq meretak. Nah, si gaye-gaye mangkin niki. Aneh aku udah pinaq kupi. Ih, gampang. Ye kesel-sel tokol ni pinaq ndi beto. Gas tadi macet teh kena deh. Kupi kena sibet, gure kena sibet, teh kelopah main. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik dalam Al-Quran, Deside Allah Ta'ala pinaq dewek pelungguh sami leq tanaq. ثم قضى أجلا. Kemudian Allah Ta'ala tentukan ajala, batas ajal, tempo pire umur dewek pelungguh sami. Jadi mulai akad nikah sampai pire jaq besehat, Allah Ta'ala tentukan. Ndeq napi dengan beseang karena kurang kepeng, tidak. Ndeq napi ie beseang karena ie besiaq, tidak. Ndeq napi beseang karena kan saling tunah, tidak. Selapuq-lapuq nike karena memang ketentuan Deside Allah Ta'ala. Kalau naraq dengan beseang, wah mulie ekan, yaq tetakdiran siq Allah Ta'ala. Yaq saling edeng, saling embeng, cukup dendeq kepo. Kepo. Nama kepo? Apa kepo? Mau tahu aja ya. Anu, itu pun jago manusia. Nyelentik drama ya. Kembe jago manusia. Anu, boleh tu, ibarat kembe nanti. Jawab enti. Macam siap buka. Wah mulie ekan yaq takbiran, wah mulie pengejap side Allah Taala. Piran yaq beseaq, piran yaq bepisah, Allah Taala ketok niki. Wa ajalun musamman indahu. Selapuq napi jaq tadahul ketentuan ajal nike, Allah Taala doang indahu saq wikan nike. Kamu naraq dengan beseaq. Wah, mulie entan. Cukup, betasbih. Alhamdulillahilladzi faddalani ala katsirin mimman khalaqa tafdila. Ie bace. Ni nalon SMS dengan. Ari sedih dengan ini. Sedih kan meno kan hati cerita. Kesedih dengan maraq nari, Pak. Bepisah, saya ni kembali ngejak dia betul pokoknya. Lamun wah mulai cukup. Bin perlu Allah Taala harus nak besiaq, bejulu apa nak besiaq. Lueq dengan sekali tunah kangen lalu besiaq. Betul? Betul. Kenyeket kapur kemana? Mama kador subuh kerong. Kak. Kak. Berarti ini adalah karena sangat cinta, akhirnya bisa. Ini perlu harus saling benci, berjampuran dulu, main tinju dulu, smackdown dulu, apa tak bisa? Tidak. Itu saling tunah kangen, berpisah. Karena memang ketentuan Allah Ta'ala. Maraq sekali mimi atau ibundanya baik ini, metunah mekangen lah. Lah, wah mulie, tobe Allah Ta'ala piaran dengan pirang-pirang gading, pirang-pirang baik, kanggo nie kembe iye. Ada tak kena semame selaki, pirang-pirang gading Allah Ta'ala nipe. Itu jangan kanggo kena semame tu, bah. Dia kanggo nipe ya. Ya pun pas kena ngigaq pacu-pacu tak kadu. Buat kesuruh arwah tak mampir. Arwah tak mampir. Ni perih, ni ngingi juga pun mati. Ngerumet. Ada kendari kemana? Ada ngopi. Arwah, cie. Mati bae. Ada yang pasang tedingai engki, pas koling gule engki, muk pas ngeloteh muat mati. Mati syahid kulit tepara. Lagu si pengen-pengen dia mati. Dini ini ada mana tesuruh temanika mau nak lapak bertinggal sangat. Hei, kemana kau tambah tu? Coba-coba, ih, ye guna ngaji, mudah-mudahan saq kita hidayah pengamalan. Ini senema usah ninggal, aku bapak penentang. Usah ninggal, aku nangis. Kata tua, siapa? Kembe, dia inaq. Inaq, kembe, deh. Enggak, siapa almarhum mami. Anak, waktu suruh kena aku, kira ya, tapi di mami. Teh, kalau di kuburan, teh, kalau kembe, ada mami. Ada pengopi, termos dari kubur. Anu kembe tie, anu kembe ngupi tekubur. Makan ie, makanan ie. Kelambi saq lain-lain mengkadu, mengkupuk-kupuk, menjeluk-jeluk. Baru tahu ya. Setelah ditinggal, baru tumbuh rasa cinta yang begitu amat. Gitu. Nike sama si barang jelas, cueknya bukan main. Setelah ditinggal, baru tahu ternyata cinta itu sangat berharga setelah ditinggal pergi. Wah, baru dia punya status nih. Gitu. Entah saq pasangan selaki dah. Entah pasangan dengan lain, lama yang datang dalam kubur. Anal yaum unis wahsyataka wa ulaqqinuka hujjataka. Aku nani ya talqin, aku nani ya ajah, ya bimbing, napi bareh. Lamun dateng malaikat maut, aku ya jadi talqin, aku jadi ajah. Ie unin seneng sama tama ojok bale, ojok angan bedoe bije jari, beng, beng kepeng, perih hasil ini jolo. Mami. Coba, atas pasti. Mimi, tunah, mimi, anu, beli penton. Ya, boleh. Beli penton. Berubah si Mega. Engkembe lamun araq, nih, ndeq pelit tah. Ni barengan besi ya? Oh, ni wah ya? Baru wah ya? Nani manik ini? Allah karim ya Rabbi ya karim. Kesiliq jolo baru bebeq pire? 2000. Memang ni nak sampai ke Malaysia beli jari ni kan dia milih ngirim kepeng. Baru-baru ya kirim-kirim kepeng, baru kan berangkat ke be, enggak tak seperak mulai kirim kepeng 2000 ni. Lamun ndeq araq, sabar nih. Ajarkan akidah. Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ye sugih anak solah. Insya Allah araq doang bareng. Iye sebetulnya putus di jari, lueq make kamat kokoh awak laguq ate akidah niki ye kurus kembe. Girang lalo aku kembe unikan saq ndeq-ndeq. Girang tesiliq, girang tesempataq, girang teelaq. Coba rohaninya dibangkitkan. Ndaraq kepeng anak bareng-bareng bedoe. Sembahyang angkat dengan subuh kan iso lancar rezeki. Kan molah beliang HP. Dengan beliang pentol. Meni jende susah. Murah bermusuhan. Jadi nani, leleq kubur niki taun dateng tanpa seneng. Aku yaq pake, mare lamun dateng malaikat, no, saq beketuan man rabbuka wa man nabiyyuka segala macam, aku yaq tulung, aku yaq bimbing bareng. Ini. Kembeq dewek matur bab-bab saq maraq meniki, kade saq aruan gamaq bergeser, aruan gamaq rubah tadah ruen pekayunan, tadah ruen angen perate niki, ndeq hanya harapan balasan dari sesama. Ndeq yaq paut manusie bebales, anu pelit manusie bebales, ndeq tao. Lamun Allah Ta'ala bebales, jaq maha luar biase. Aku yaq talkin. Malaikat napi uni nike? Pertame baruq, aku yaq pisah-isah leq bale saq menakutkan. Aku yaq talkin, nggih, aku yaq talkin lamun dateng bareh malaikat saq beketuan. Tenang, jangan susah hati. Aku ada di sisimu. Benar. Ketiga hal. Wa utsabbituka bil qauli tsabit. Aku bareh yaq petetepan kalimat tsabit, kalimat saq bebace la ilaha illallah nike bareh aku yaq petetepan. Napi dah? Wa usyhiduka bika masyhadal qiyamah. Aku lemaq yaq jadi saksi lemaq leq jelo kiamat. Wa asyfa'u laka minallahi. Aku yaq tunasang syafaat leq Allah Ta'ala lemaq. Wa urika manzilataka minal jannati. Aku yaq peserean, aku yaq pedasin lemaq, mbe yaq taoq meleq surge lemaq. Iye unin seneng saq betamaq ojok angen batur. Laguq saq kanggo sih. Oh, kanggo mesti menek ketat-ketat di gunung semame kan saq seneng kanggo. Lawan sangkat ini baru pengkah dulu. Nah, yang sermina si bapak-bapak ni, mami-mami nggih, mami kita baru pengkah nomor suruh. Cukur. Wajib langsung dicukur. Tembok kan. Ih, sampai dulu pakai mata. Nenek salah pas goreng pindang, wih, jadi ragi. Mereka melitik pun. Tahu? Nyeket ajibah pas senang juga. Nah, 9.30. Sekedar jatuh. Dimasakkan sih, Bang. Udah tak makan, udah paling nambah dan siwak tengkah. Nggih. Jawab. Tentu lamun tebelin ninggal niki sedih. Sedih. Laguq kadang iling, napi? Lamun tedait siq musibah. Saq tebace siq Dinda baruq gitu kan. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi. Wa basysyiris sabirin." Berikanlah kabar gembira, cerita kabar gembira. Ndeq hanya leq HP doang tentang dait kabar gembira. Selamat, kartu Anda mendapatkan 175 juta rupiah. Pret. Ini saya petinju, di si operator lah, kerbuan 75 juta rupiah. Araq ini internet niki. Makin kan kita teracun pikiran isiq bantuan pemerintah. Araq sekali SIM C akan dapat bantuan dari pemerintah. Pemerintah niki 900.000 per bulan. Silakan hubungi website ini. Coba tekan niki, sret. Datang iklan. Datang iklan itu beli dua tulisan, mimpi itu. Enggak ada nih, ini lewat website niki. Jadi. Nah, selapuq dengan saq bedoe kartu prakerja, dengan saq bedoe BPJS Ketenagakerjaan, selapuq tulih bantuan pemerintah, araq 600, araq saq macem. Mun mangkin niki araq dengan saq bedoe SIM, SIM C, SIM motor kodik nike, ie saq yaq mauq bantuan, ih, macem nike niki. Ketik. Ah, nike, kadang boyaq link nike, coba ketik kan, beleq iklan kene, mimpi tu. Terima kasih, kan. Niki, terus musibah napi? Innalillah. Kembeq kene innalillah? Nyeket ikrar bahwa napi pun saq araq di diriq niki Allah Taala itu, ya. Ie kene kalimat niki. Mun bace kalimat niki, laguq ndeq terimaq kadang-kadang tande pengejap Allah Taala. Ento-ento leq masjid, sandal baru beli lagi 150.000. Telah. Innalillah. Kita syukur penyumpahan itu, kalau ini jadi jauh. Setan bangsa Jumat. Mata tutup guru Jumat jadi setan di sini. Padahal sekeq sandal lah sekeq, pergi sekeq dengan baik, terlalu selapuq lah Jumat jadi macam isi. Semula Nabi telah nike, innalillah, Allah Taala piaq sandal no, tiang hanya terkanggok bedoe seberaq. Beli doang ndeq kanggo piaq. Mun kade tulik, kade matur, ndeq kadu lampaq. Ndeq besandal. Lalu pilih ni batur mari. Nabi base, penuka, saya jadi penuka. Dateng-dateng gede ngan beli sandal Swallow atau sandal aji telu seribu, telu sepulu nike. Malah sandal baru beli, men pilih hal lain anu, nyepatu dateng gede. Jangan ada orang pada berjuang. Jangan kami pada khotbah baru itu bicara. Masalah ambil yang baik-baik, tinggalkan yang buruk-buruk. Ya, memang kini-kini saya datang untuk mendarat sandal itu deh. Mulai nonton kena pada nonton mani dong pada pur, sabu deh, pernah. Side tu ketemu sandal tu. Macam iya lah, aku baik kembali ketemu. Aneh. Dunia sumpah dia baru. Milu kemane? Lamun dengan beriman, lamun dengan jauh ilmu, ada telang sandal. Mantap, dede. Lamun ganggaan tadi, timbang ganggaan tadi, dede kembe. Dia tukar. Ada terkena bertukar. Pira pun tukar. Ada tekene beseloraq, bilang beseloraq. Mantuk dendeq belampaq, dendeq besandal, baru benar. Innalillahi, kesyukur kane sandal kene bedah, tejauh ojok surge, siq dengan nu sedekah wah. Nu, sampun. Gimana? Udah, saat kita, kebe. Innalillah. Meleng-meleng, kelemaq, telang dare sekeq. Ya, dapat misal maq dare, araq dare biji. Telang dare, langsung kurungan. Innalillah. Aku kanggo. Aku kanggo berimpan doang, kanggo ngipi, ya. Telang, innalillah. Udah, udah, leman bareh menjadi maling, ketarokan di. Apa kau jangan telang, innalillah, kamu ni, kira mati. Nyalah niki. Innalillah. Kembeq, entah saq berimpah, pahale jari. Entah saq anyam, pahale jari. Laguq taq ngipi ya tetep Allah Ta'ala ngipi. Masa terjadi mangkin niki, Baiq Lilis niki, nyeken bemini, nyeken berinaq, nyeken beranak. Mas kadi besekasa. Kanggo kene anak, kanggo kene bije, laguq ndeq kanggo ngipi ya. Laguq betulan. Ngeno ina berembe penunah, masih penunahan Allah Ta'ala. Ada tadi hadis laki apa pengol, elor dan sukul. Ada tadi jangke pengol, jangke macam luar asa, sing kita tahu pun dia kembe. Laguq Allah Ta'ala lebih menunah. Yang pada dulu sami jawab. Sinarilah tadarun keimanan saya ijaz Allah Ta'ala. Tunah dengan saq ninggal. Wangkah manik ya tau daharin, kelurin Nabi dan dua sahabat itu. Niki jadi hadiah dewek di majelis ilmu mangkin niki. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebaos, "La ya'ti 'alal mayyiti asyaddu min lailatil ula." Nenten araq saq dateng pade dengan saq ninggal dunie lebih dahsyat, lebih hebat, lebih menakutkan daripada malam pertama. Ada temerari dan malam pertama paling menakutkan di Jawa ini, ini. Apa tu berpikiran? Kena cerita dengan saq nie, nie ye bajang, nie ye bajang merari, saq nine tie balu, ampure ni mun balu. Mas kawin dan lueq lagi. Dengan tame dua kamar malam pertama tu lucu ni tidur. Susah nyengkuk. Ni saq balu ni siap leq atas lasah. Wah siap leq atas lasah, wah siap ketua, tak tahu nida apa dengan. Wah, nani jak nyeket. Wah, macam entah ngerayu, memperpoh kelelek, kan macam masih narak beruan ngerespon. Selakian semama ni pi susah jadi bucu. Bapak, Kak, sayang. Aneh ke beti, nita barang ini, kau dia kau ngomong tu kecil. Ndeq tao kembe-kembe, ya. Lagi kembe maka. Susah. Iya susah. Susah kembe, iya susah. Terus terang. Apa tak kau tahu ya tolong penuh? Eh? Apa tak kau ya tolong, mana ya tolong? Ya susah. Apa angkat susah mas kawin kalau lalu di kamu? Oh, dia mau susahan dia, kamu dia mau susahan dia, ya sedekah. Dia betul tu orang sedekah mau ngeraja tu. Ya akal, tebing, kan dia tebing sedekah. Nah, mayit setiap pertama di kubur di malam pertama itu sangat luar biasa di sini. Farhamuhu bis sadaqati man yamutu, balik Nabi. Silaq gamaq periak asih. Silaq gamaq tumbuhkan kasih sayang, solidaritas pelungguh sami, balik Nabi. Bis sadaqati man yamutu, isiq sedekah boleh dengan ninggal. Angkat kebudayaan, tradisi dalam pelungguh sami, saq besedekah, saq betahlil macam niki. Kok caya. Ya, perlu tajahan, ya, jangan masih kodeq-kodeq niki dalam. Faman lam yajid. Laguq ndeq araq siq sedekahan, ndeq araq napi-napi bedoe. Fal yusalli rak'ataini. Lamun ndeq tao, manik Nabi, pelungguh sami yaq besedekah ndeq bedoe siq sedekah, maka sholatlah dua rakaat. Yuqra'u fihima Al-Fatihah. Sembahyang dua rakaat, manik Nabi, bace leq serakaat nike Nabi Fatihah. Alhaakumut takatsur, dia kena waladdallin. Sendiri, ngesat sendiri. Dia menegas nike berayat isiq alhaakumut takatsur marratan sekali. Wa ayatul kursi, bace ayat kursi sekali. Malik endah, wa qul huwallahu ahad asyara marratin, baca qul huwallahu ahad 10 kali. Ya, sekali. Lamun tunah, lamun kangen dengan ninggal dunia, apakah papuq baloq selaeq-laeq nike napi lagi wah taq tebeng bangket, wah tebeng macem ndeq tao tebalas? Nggih, daweg. Nganjeng sembahyang, makin niat. Baca Fatihah, berayat isi ayat Alhaakumut Takatsur, ayat kursi sekali, qul huwallahu ahad 10 kali. Bareh taek di rakaat kedua pun pade tadah model, pade tan tegaweq. Demen wah selesai, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," nunas bedoe, "Allahumma inni shallaitu hadza shalata wa anta a'lamu ma uridu." Ndeq tao bahasa Arab, bahasa Sasak isi. Ya Allah, ya Tuhan kaji, kaji sampun gaweq sembahyang dua rakaat niki. Muq pelungguh de kaji sanget wikan napi tujuan, napi kene sembahyang. Masih bahasa Sasak sekata apa? Nggih. Allahumma ba'ats tsawaba ila fulan bin fulan. Ie demen tuah base kene maraq nike, "Ya Allah, Tuhan kaji, kiriman gamaq pahale sembahyang niki ojok anu bin anu." Sebut aran. Papuq baloq selaeq ojok almarhum Papuq Dog, misalnya. Ojok almarhum Papuq Botah. Niki, ie dengan betunah bekangen. Nggih. Dewe nama rame nike, wah sehingga sembahyang terbaca sebaru. Fayab'atsuhullahu min sa'atihi ala qabrihi. Deside Allah Ta'ala langsung kirim ojok kubur dengan semeniatan baru alfa malakin, 1000 malaikat. Likulli malakin hadiyatun wa nurun, setiap sekeq malaikat jauq nike hadiah, jauq cahaye tame ojok kubur, yu'nisunahu ila yauma yunfakhu fihi sur, ie jari kancen yaq isah sampen tetiup sangkakala, sampen kiamat, ie nike kancen nike 1000 malaikat. Care yaq teapal susun ayat saq baru, demen inggas bace.